Nk'uko byashyikirijwe n'uwurongoye inteko z'u Burundi zo kugarukana amahoro n'umutekano mu gihugu cya Somalia mu karere ka gatanu muri segiteri ya Jowari ngo ivyo bikorwa biriko bigenda neza ugereranije n'imyaka iheze naho umuhari Al-Shabaab ugitera abanyagihugu baba mu bibanza bimwe bimwe. Ivyo bikaba byashyikirijwe na General de Brigade Eri Ndizigiye komanda w'izo nteko. Uko bimeze rero ibintu bimeze neza cyane ngereranije n'imyaka yahera kuko mu myaka yahera umuhari w'iterabwoba Al-Shabaab warakora ibikorwa by'iterabwoba ariko ubu muri no misi turimo ivyo bikorwa by'umugwi w'iterabwoba Al-Shabaab ibikorwa byaragabanutse mbere mu kwezi kwa gatatu no kwa kane no kwa gatanu duherutse gucungera amatora hano muri leta ya Shabere y'abashinga amateka n'abakenguza amateka. Ayo matora tukaba twarayacungiriye neza atacononekaye ariko uwo mugwi w'iterabwoba uracahari uragira ibikorwa by'iterabwoba ukica abanyagihugu ugatega amamine mu mabarabara ariko rero uwo mugwi w'iterabwoba Al-Shabaab uracahari kuko ino segiteri dukoreramwo ni segiteri irimo amashamba menshi ni segiteri kandi irimo uburimyi n'ubworozi bwishi. Urumva uwo mugwi w'iterabwoba bararonka amashamba binyegezamwo bakaronka n'ibyo kurya biboroheye ariko ingabo za Timis z'abarundi ziko zirakorera ngaha muri segiteri ya gatanu zirakora ibishoboka kugira ngo zikingire abenegihugu hamwe n'abarongoye intwaro. Muri rusangi rero ngereranije n'imyaka yahera umutekano nobwo yuko hano muri segiteri ya gatanu hari hakarusho wifashe neza kuko nawe yuko n'amatora twayacungiye neza atanye sida nimwe ibaye. Naho impande yo gucungera amahoro n'umutekano inteko za Atimisi zirafasha abanyagihugu baba Somalia mu bikorwa bitandukanye harimwo kubavuza ku bitaro by'izo nteko aho muri segiteri Jowari intara ya Shabere eka mbere no kubagaburira abo banyasomalia ibyo bafungura. Hampande yuko ingabo z'u Burundi ziri ngaha i Somalia zikora ivyo bikorwa byo gucungera umutekano hari ibindi bikorwa zikorera abenegihugu. Aha mu gihugu ca Somalia ni gihugu amazi ari ngorane cyane. Ni gihugu kitagiramwe amazi usanga abenegihugu kugira ngo baronka amazi ari kibazo kirekire gose. Aho turi rero ku maposition hirya no hino turafasha abenegihugu ngo baronke amazi meza yo kunywa kugira ngo bashobore kubaho. Ica kabiri ngaha muri Somalia ni igihugu kirimo inzara kubera n'ubugaragwa hari mu ruzuba usanga inzara aheshi yica abenegihugu. Mugabo ngaha twe turi abenegihugu abasirikare b'abarundi ngaha aye bari haye umunsi wo kwisonzesha rimwe mu ndwi kugira ngo bashobore kuronka ivyo bahereza abenegihugu ba Somalia ngo bashobore kuronka ivyo bafungura. Ico rero ni gikorwa dukora kandi abasirikare baravyishimira imisi yose rimwe mu ndwi turabaha ivyo bafungura kandi bishobora kubamaza iyo ndwi. Ikindi gikorwa dukora ngahi Somalia murabona nta mavuriro ariho abenegihugu ba Somalia baraza kwivuza ku maposition yacu aho bari kandi barabavura neza cyane kandi baravyishimira. Hamande yuko baha amazi turabafasha bonyene tukakora bya bindi byo kuyimba amazi mu kuzimu donko tukayadugana hanyuma tugaca tubashiriraho amabombo yiwabo baza barivomera bonyene igihe ikirindiro kiba kitari hafi. Turakora n'ibindi bikorwa byo kubafasha nko gusanura amabarabara aba yabaye nabi tugakoresha ibikoresho byacu tukabagirira amabarabara neza canke naho tukanagura ama centre de santé kugira ngo baronke aho bivurira mbere n'amashure hamwe na hamwe turayanagura kugira ngo abana babo bashobore kuja kwishura. Muri rusange n'ivyo bikorwa byo gufasha abenegihugu dukora murakoze. Imwe mu ntambamyi bahura nazo muri ivyo bikorwa yamenyesheje ko ukudahuza ku rurimi aho bategerezwa gukoresha abasobanuzi. Intambamyi ku rubuga duhura nazo ni nyinshi kuko cyane ko dukorera mu gihugu kitari iwacu. Ubwa mbere na mbere turahura n'intambamyi z'uko ururimi tuvuga n'ubwo abasomalia bavuga bitadufasha cyane kugira ngo dukorane duhuza neza. Iyo ni intambamye ya mbere kuko bica bisaba yuko turondera abantu ibyo tuvuze bakabisigura bakabijana bakabibwira aba Somalia
nabo ibyo abasomaliya bavuze tukarondera uwundi muntu abanza kudusigurira. Iyo ni intambamyi ya mbere ituma ibikorwa ku mwanya tuba twabiteguriye ko tugomba yuko birangirira ko atariho birangirira. Iyo ni intambamyi ya mbere kuko abasoda ba Somalia dukorera hamwe dutegurira hamwe n'ibyo bikorwa byo kurwanya iterabwoba, bica bisaba rero umwanya muremure nk'igikorwa twokoze mu ndwi imwe, bica bisaba ko tugikora mu ndwi n'inutsu canke indwi zibiri. Muri ibyo bitaro byo ku rugero rwa mbere by'igisirikare aho Jowari muri Somalia, umwe mu banyagihugu twahasanze yarashimye ibyo babafasha. Yuko jeshi Burundi yuko sawa. Amenisaidia kitu kizuri sana kwa sababu amenisaidia mgonjwa, kama naongea napigia simu akisema iko sawa. Na zamani amenisaidia sana Amsom Burundi yote. Kifasha mgonjwa amenisaidia sana. Saizi unataka kuendelea dawa, asaidie watu yote. Kitu naomba ya kwanza tatizo kwa dawa. Nataka tatizo kwa dawa, ingine iko na maji. Kuna tatizo ya chakula ya waraia Somalia. Unataka kitu mingi asaidie waraia Somalia. Menisaidia vizuri sana jeshi yote. Mwomenya ko ihindurwa rya Amisome kuba Atimis ryatanguye kuva itariki imwe ukwezi kwa kane ry'uyu mwaka. Itandukaniro rikaba ari uko Atimis igenda iha inyigisho abasirikare b'Abasomalia ku buryo bazokwicungerera umutekano bonyene. Bikaba bitegekanijwe yuko ikiringo ca Atimis ari ugushika mu kwezi kwa Kigarama umwaka w'2024.